Au bourg de Clairvallon vivait sans rire une prêtresse au verbe dur comme cuir, servante de tir, droit comme une lance, mais d'humeur âpre et sans indulgence. La mère Léa, qu'on disait bénie, distribuait justice et quelques avanies, car si son cœur penchait du bon côté, sa langue, elle, n'avait point de pitié. Elle grondait veuve, enfant, manant, même les preux baissaient les dents, et l'on pria plus par crainte austère que par amour de la vieille sévère. Or vint le jour où là de ses colères son âme fila vers d'autres mystères, et tout le bourg mi-triste, mi-soulagé suivit le deuil d'un pas partagé. Mais un gredin qu'elle honnit jadis, un mage noir au rire mal appris, trouva plaisant pour solder querelle de jouer un tour à la demoiselle. Dans l'ombre il œuvre à marmonna des mots qui font frémir jusqu'au corbeau, et d'un geste impie sans révérence rappela Léa sans conscience l'or en pleine oraison funéraire. Tandis qu'on pleurait la pauvre mégère, le cercueil craqua, sinistre accord, et Léa se dressa d'entre les morts. Point pour juger ni pour sermonner, mais pour giguer tourner, trépigner. Ses os claquaient comme castagnettes, et son crâne riait sous sa coiffe nette. Les bigots criaient à l'abomination, les enfants riaient à perdre raison, et même les vieux, malgré leur effroi, laissaient filer un rire en émoi. Partir sacré, cria le doyen, voilà justice indigne d'un tel lien. Mais nul ne sut dans ce grand désordre s'il fallait prier ou se tordre. Et le mage tapis derrière un if ricanait d'un plaisir maladif. Voyez braves gens sans son courroux, la mère Léa danse mieux que vous. Depuis ce jour à Clairvallon, on se méfie des dévotions, car trop de rigueur, trop de droiture font parfois rire la sépulture. Et l'on dit bas en levant le verre que tire lui-même en une ère de travers, car si justice veut être honorée, mieux vaut qu'elle sache aussi rigoler.